Kardom, neli non, neli hem Botasorai abo pangre apot a video paklang pu, lasi nanglitum laso video langme langno sitame please pen like, comment, subscribe lapen share kori aphan ning chethelo. Lasi neli peder dipin pen laso video paklangpo. Si kardom. Lailo abo ke. Lasi la laso aroi koson alam abang nelitum methang isi alam lake tarwal apot. Lasi nanglitum ta puson i vorek lason abo kapangre aphan suniklo. I abo abangke lake arleng alam pen koputong pulo ne sitame bang akhei Assamese alam pen kehang ke Botasorai pu ta pu. Lalo. Lake pan laso abo ke pan jonni ba tame mane nam o-ai nangne. Lasi lason atarwal abang lake atarwal adam ke lake netum nam 2 meter, 2 meter mane 1 meter lake 160 lasi pan khoros nangne laso abo pangreng aphan ke. Lalo abo ke langot. Lalo. Lake laso abo ke api alo ta ekelo. Abo abangke lake pan the doi de. Abo ke lake lapen asap su the chelang. Lake 21 din bak te laso abo ke ati patilo. Lalo. Aroi abang lake netum methang isi bonai. Laso abo ke lake, laso ati ke lake diabetes bemar lapen cancer lapen sugar bemar ta metho. Lasi nelitum ta i kapangre-iklo. Lalo lang tame. Lake lang kapejun hano lake. Bodak lapu angkok et krai do. Ladak lasi laso bong alongsi lang ap nangpi-unjun. Hello. Lake anlo. Laso abo ke lake. Laso abo ke lake boiler an ta cho lapen hem asang ta cho. Lalo abo ke. Laso abo atum ke amek jang-e laso abo atum ke jo pangthang na cho theklo. Karam nang mute pe karang ni gorom sipsi laso abo ke do thek. Laso abo ke ati kapati ta adi abang laso abo ke ati ta moro gai gai. Lapen laso abo ke charum-e lake current masi phi laso abo ke. Current mane la nanglitum carton tame, carton tame atame, laso carton along la thengpi kerok aduk jeneba phek tame. Laso phek bipo, anke dak 25 watt current bulb logai nangpo, anke adung thu la atok along halung bikokpo, halung lang thaipo, anke current bulb 25 watt logaipo, anke dak petur po, anke 21 din bak te kiphilo laso abo ke la carton, anke carton abang dipchek nangpo he. Phalai boi boi nai lake, ek din dui din pen bak te. Lalo abo ke. Nang la current. Lalo abo ke. Lasi pini pen laso abo nelitum kapangreng-ik. Adin avelang. 5-6 din isi dolang lasi neli laso video kabonai-ik. Lasi nanglitum langme langno sitame laso video please pen like, comment, subscribe kori-ik tha. Lasi nanglitum ta puson kabonai aphansi chuniklo. Lake nelitum sob pen kakhoros lake 850 ni vet. Lasi nanglitum ta puson kabonai aphan chuniklo. Abang ke lahelo. Adungan pen lo lake.